Satu, dua, tiga, empat. Satu, dua, hei, suruh hitung muka manangis. Empat. Satu, dua, tiga, empat. Ganti, ganti, ganti dong, ganti. Sabar. Muka su tar bae, jang os manangis. Lanjut. Hei, sadiki lai. Hitung terus. Hitung. Satu. Satu, dua, tiga. Sambil manangis. Terus. Satu, terus, dua, tiga, empat. Satu, dua, tiga, empat. Stop maeng lah, maso katong belajar. Capat, capat, berangkat. Kejam, eh. Kejam, kejam. Su jam belajar, capat tadi. Ini guru, ini. Guru baru saja kok. Guru baru. Baru saja kok. Itu dulu di mana nih? Hah? Ruang tengah situ. Ruang tengah. Hah? Oi. Masa paling barepot? Kita di sekolah. Selamat siang, anak-anak. Selamat siang, Ibu. Dong luar biasa, e. Iya, Ibu. Dong su siap belajar hari ini? Sudah. Siap, Ibu, siap. Enek su siap? Oh, siap, Ibu, siap. Oke. Kalau Brampi su siap? Sudah, Ibu, dari tadi, Ibu. Cada. Cada sih, kenapa? Sayang, Ibu, beta bisa pulang tanya mama deng papa dolo, Ibu? Barang kanapa musti pulang tanya mama lai? Ah, Ibu, barang beta jaga dengar beta pung papa deng mama pung nasihat, Ibu. Nasihat apa, nyong? Papa deng mama jaga bilang, "Cada, ingatang. Kalo malu bertanya, sesat di jalan. Kalo rasa susah, ose musti tanya." Beta tau hari ini pelajaran susah, Ibu, makanya beta musti pulang tanya dolo, Ibu. Kata beta su siap ka balom. Oh, jadi cuma nyong mo pulang tanya mama deng papa tagal taku hari ini pelajaran susah? Iya, Ibu. Seng, nyong. Hari ini ibu kasi pelajaran akang seng susah. Jadi nyong seng perlu pulang par tanya papa deng mama lai. Oke? Ibu janji? Janji, janji, Ibu. Ibu janji. Janji. Ibu, Ibu, seng susah pa Ibu to? Seng, nyong. Jadi samua perhatikan di sini, oe, e. Nyong jang nganga Ibu ende. Hei. Nganga di sini. Ada ga nganga nomor 3, Ibu sama nomor 3? Dengar, e. 1 tambah 3 tambah 5 tambah 1 sama dengan. Dong tiga ini. Ende, jang se pikir sampe tikang-tikang kapala macam bagitu, mo se cakar di buku supaya se dapa jawaban. Oh iya, Bu, kalo beta cakar, Ibu. Iya. Hah? Oh, kenapa sih? Kenapa kan sih kaki-kaki? Itu, Ibu. Jari meme sa basar itu ana, jang hitung deng jari meme lai. Jadi dengar, ada satu kalapa, ada tiga patatas, ada lima pisang, deng ada satu gula merah. Sama dengan? Guru kira biking sampe su gampang ini, mo dong seng tau. Beta tau, Ibu. Oh, Cada tau? Iya, Ibu. Cada tau. Au, jang gigi beta tadi. Sampe gigi talinga. Gigi talinga, gigi, gigi, gigi. Oh. Jadi begini, Bu. Satu kelapa tambah tiga tatas tambah lima pisang tambah satu gula merah sama dengan kolak pisang, Ibu. Apa kong jawaban kolak pisang? Buta huruf tiga dong, tiga dong percaya diri, bilang pambodo, asal dari tadi dudu pikir, dudu cakar dan sebagainya, padahal tak tau jawaban, yang jawab kolak pisang, sapa pung ajar orang?